بسم الله الرحمن الرحيم. Jangan lupa subscribe ya. Kelakuan hati yang jadi cela itu membesar diri. Ha, yang dikatakan sombong. Ha, Arab panggil takabbur, al-kibr. Ha, tu ada sifat ke sifat siapa itu? Tu sifat iblis. إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. واستكبر أي تكبر. Tu kita nak kena supaya kita nak mengelakkan. Banding apa kita mengaji syariat zahir, kita mengaji bab wuduk. Kita kena kena perkara yang membatalkan wuduk bukan? Bukan kena rukun wuduk, syarat wuduk saja. Bila kena rukun supaya kita nak ambil gapo wuduk. Nak kena apa dia kaifiat dia. Lepas tu syarat bagi nak sah gapo dia. Cukup dua tu sah dan jadilah wuduk kita. Terangkatlah hadas kita. Kan hukum hadas tu. Lepas tu kena tahu pula perkara yang membatal wuduk apa. Kalau tak tahu, kadang-kadang duk semaye macam wuduk batal dah tak tahu. Hei, mu duk semaye aku dengar mu ketuk tadi. Ha, buat apa ketuk, kata dia. Pah mu duk semaye ketuk. Ha, buat apa aku ambik semaye dah. Dah pah mu duk ketuk. Ha, buat apa ke dia ketuk? Dapat tubik angin dapat dia. Ha, yang jadi. Hai, tak leh keluar. Lah, aku tak tahu ingat tu tak apa, bab duk nyaung sokmo duk tubik ke hidung. Oh, amak ke tak apa. Ai duk bergamok cara dia. Bo tahu tak? Oh, banyak kali aku duk semaye dengan duk ketuk ini ni. Ha, nak qada. Ha, nak sanggup qada. Ke tu, ni apa sebab tu lah semaye kita rajin, alhamdulillah. Zikir kita rajin, masya Allah, taufik daripada Allah. Suka baca Quran, semaye sunat kita rajin. Molek dah. Rukun syarat sah dah puasa kita, zikir kita pun comel tak ada apa dah. Tapi kita mai sombong. Mung, tak gi mung, aku tengok ni. Tajuk tak ada berhenti. Ha, selera habis. Ha, ni. Ha, ni kata tak kena wah dah dia rusak. Rusak apa? Bukan rusak amalan, bukan batal amalan. Batal pahala. Ha, habis tu, ilmu ni dah bicara dia. Baik tak boleh tinggal tiga tuku, tiga tuku. Usuluddin, fiqah, tasawuf, tiga tuku. Nah, ha, tuku bahasa pakai tunggu tiga kali tuku dua, lekat dak tak beruyuk? Tak lekat dua tu dah. Kena duk tua apa dah. Ha, kena duk, apa dia ni, penyagak. Ha, tiga tuku. Ha, ni dia ni. Ilmu syarak tak boleh tinggal. Ha, tu dia. Baik. Ha, itulah. Dan adapun faedahnyo, ha, dia panggil samarah. Ke dalam mabadi asyarah, hak tadi yang pertama dia panggil had. Ilmu tasawuf ialah ilmu pengetahuan yang itu panggil had takrif. Yang kedua, dan adapun faedahnyo, ha, apa faedahnyo? Yakni faedah ilmu tasawuf tu faedah apa? Ada kata tak ada faedah. Ha, jangan. Ada faedah. Faedah apa? Faedah dia panggil samarah dia. Faedah dia nya faedah ilmu tasawuf maka iaitu menyampaikan ia ilmu tasawuf ni menyampai kepada mengkosongkan hati. Yakni hati seorang hamba, hati kita ni lah. Menyampai kepada mengkosongkan hati, mengkosong daripada apa? Mengkosong daripada sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Ha, tadi dia masuk. Ha, mengkosong hati daripada sesuatu yang lain daripada Allah. Ha, tu berarti bagi pula lah tu. Ada kelas dia tak sama pula tu. Bagi orang hak dia tinggi tu gak, selain pada Allah, termasuk bi barang yang lain pada Allah. Barang yang lain pada Allah tu panggil alam. Dalam istilah tasawuf panggil akwan, aghyar dia panggil belaka tu. Aghyar jamak pada ghair, segala yang lain pada Allah. Akwan maksudnya segala benda kainat yang ada selain pada Allah. Kalau dalam usul dunia guna alam, makhluk, hawadis, satu benda ya. Semua benda yang lain pada Allah baru semua. Semua benda yang lain pada Allah panggil alam, tanda kata ada Allah. Semua barang yang lain pada Allah panggil aghyar. Bagi orang martabat tinggi, dia hati dia kosong daripada yang lain daripada Allah. Hanya Allah saja. Sabit ti bagi orang tu kelas dia, kalau amal nak kena syurga, dia panggil syirik lagi. Sabab syurga tak masuk lain pada Allah kah? Tak panggil makhluk ke? Makhluk supo je syurgo dengan alam dunio ni. Ha ni alam dunio, nu alam akhirat. Alam samo alam. Makhluk samo makhluk. Pah kito dok wak amal, semboh Allah. Hati dok nok ko makhluk Allah. Oh, ke dio lagi buke kerano Allah betul. Ha, tu bagi ore hati hukum syirik lagi. Tapi syirik itu hok lain. Dah itu ya? Ha, tu. Buat amal kerano apo buat amal? Kerano syurgo. Oh, syirik lagi mu. Ha, dok nok lagi lain pado Allah. Nampak dak? Tapi kalu kito mengaji bab ikhlas, yo ikhlas dah. Sebab bilo kito buat amal kerano Allah, panggil ikhlas. Cumo bagi ore tak sapa tu kerano Allah, kerano syurgo Allah yang dijanji oleh-Nyo. Yo betul lah kito. Kito buat kerano Allah, lepas tu nok ke syurgo, mugo Allah janji. Pak ayah kito, mu gi ambik mugo tu, pah ku nok upoh. Kito pun gi ambik ah. Pah gi ambik hati tak mano, tak diupoh tu lah. Tak diupoh tu besar sangat, buke kerano pok sangat. Cubo apo, mu gi ambik, pah nok upoh apo? Tak sir, tak sir, sir. Demo tebe ke atas tu tengok ngan mato rai dale awe. Kato demo tu sesat. Kito tak napok dok yang kato hok nu sesat. Itu ya. Ha, tu banyok gaduh hukum sesat, ilmu tasawuf. Walah yo tengok tak napok. Apo tu becung, mulo napok, oh, rai dale awe. Ha, sesat dah lah demo tu. Nyo kato demo nu sesat, mung tu lah tak napoknyo. Gitu dah itu. Itu rasa, oh, hok tak ni tu kelek besar habis. Ha, tu nak banding. Tengok tu. Mu ingat ke Tuhan mu ketiko mu terlupo. Ai, pasal tak tubik tu. Nak royak guano? Ketiko mu terlupo habih lain pado Allah, ketiko tu mu ingat ke dio. Kalu lagi dok ingat capu, ke dio ingat ke dio lagi. Apo dak? Ha, tu makna mengkosongkan hati daripada yang lain. Makna lupo habih ke yang lain, baru Allah mari. Kalu mu duk zikir, duk sebut Allah, duk ingat ke lain, duk capu. Keruh, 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 keruh. Nah, tu, oh, tu mereko lagu tu deh. Ha, sabab mu zikir, ketiko mu terlupo, mu zikir sedak. Ha. Sabab tu ore-ore salafus salih, ketiko dio nak semaye, anok dio duk geger. Nanti, nanti, dio kato. Kalu mu nak bising, nak geger, nanti peting ketiko aku semaye. Oh, jauh ngan kito. Kamu nak bergeger, nak bergalak, puak mu nak bergurau, nanti peting ketiko aku semaye, mu bergeger lah ketiko tu. Makno tak sedar demo, ore duk main po tak khabar zuk dio dengan Allah Taala. Kito dak, budak-budak, nyak ni nak main, sapo main nanti keno gode. Pah demo duk main denung, kito dengar dek sini susah-susah. Oh, biso tu. Telingo punyo taje teko duk semaye lebih pado tak maye. Tu kito. Tapi perasae sapa dah kito ni. Dakwa. Ha, ni ilmu dio bercaro. Tapi tahap pertamo ni panggil mabda' je, dio kecek ha anggoto zohir, pado kogi-kogi gitulah dulu. Lah ibtidak ah. Nah, ibtidai ni. Ha, tu paedoh dio. Paedoh ilmu tasawuf. Ore tak reti dio kato ilmu tasawuf perlu jauh-jauhkan. Ha, dio kato gitu. Nah. Ha, tu paedoh dio menyampaikan ia kepada mengkosongkan hati, menghampakan hati, mengkosong daripada sesuatu yang lain daripada Allah Taala. So, bilo kosong situ, kosong langsung tak boleh dak. Dan menghiasinya, yakni menghiasi. Nah, hanyo yang menghiasikan hatinyo, makna gitu, dengan memandang kepada Tuhan, yakni Allah semata-mata. Tuhan sekalian alam. Makna Tuhan, yakni Tuhan yang menjadikan sekalian alam. Apo dio tu? Ha, tu kato ketiko lupo tu. Ketiko terlupo, boleh ingat ke Allah sungguh. Keno terlupo hok lain habih. Ha, ini satu pemberian Allah. Kito nak wak tak boleh nah. Kito nak ยกระดับ sendiri tak boleh. Ni Tuhan yang angkatkan kepada siapa dia kehendak. Nah, yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah angkat siapo dio kehendak nak angkat. Ha, kito nak lonjak naik tak jadi. Nah, cuma kito mengaji jalan dio, mengaji caro tu nak baiki hati, nak gapo. Ha, tu iyolah. Tu. Tu paedoh ilmu tasawuf. Sekalian alam, apo sekalian alam? Sekalian maujud yang lain daripada dia. Ha, tu pedoh ilmu tasawuf. Dan adapun hantarannyo, nyo panggil maudhu', maudhu'. Dan adapun hantarannyo, hantaran ilmu tasawuf tu apo? Mako iaitu hati manusio. Tu tepak bicaraan dio nyo hati. Tu hantaran dio nyo ilmu tasawuf ni, hantaran dio nyo hati manusio. Apo makno? Hati manusio daripado pihok kelakue yang datang io kelakue tu kepadonyo, kepado hati manusio. Buke dio sabit dio panggil, kalu dale istilah dio panggil warid, waridat. Kalu biaso mengaji istilah waridat, wurud dio panggil. Apo? Wurud ni apo ni? Pado ni makso gelak. Kito duk seko kato nok huje, nok huje, kade dio tak turun pun. Duk gelak sajo. Kade dio geruk gerak, geruk gerak pun nok turun, tak turun, turun lain. Ha, kito pun sebab tu lah kito zikir, kito amal gapo, duk geruk gerak-gerak supo nok turun, tak turun, lepah lagi. Tapi dio hata mari, kito tak panah cencang, ru turun. Itu panggil wurudul waridat. Wurud, wurud bahaso Arab asalnyo datang dengan tibo-tibo. Ha tu, panah cencang kito duk jemo, ado ore duk jemo kan. Jemo kain depo duk panah cencang tak apo. Datang mari ru. Oh, terkejut lagu tu. Ru. Ha tu ru tu wurud, wurud, wurud. Ha tu ore kade-kade dio Tuhe capok bruk mari. Ha tu kade jadi peling ore tu. Waridat date mari. Tu kade kito tengok, ha, jadi, jadilah punoh kito kato. Waridat dari Allah. Bahaso panah cencang turun huje, sapo seko? Kito mengaji dok gapo dok date bah jadi, ha tu sapo seko tu? Hok tu huje musim kemara tu. Dio panggil majzub, ore keno tarik, ore keno heret. Ha, dio panggil wurudul waridat. Itu sakut ngan hati. Nah, iaitu katonyo hantaran iaitu hati manusio daripado pihok kelakuan, dio panggil ahwal, hal yang datang io kepadonyo, kepado hati. Ha, ni bicara ilmu ni sakut ngan hati. Dan adopun hukumnyo, yakni hukum syarak padonyo, maksudnyo itu. Dan adopun hukumnyo, hukum, kato gini, betul apo? Dan adopun hukumnyo, hukum ilmu tasawuf pado sisi syarak. Ha, apo hukum ilmu tasawuf pado sisi syarak? Supo ngan usuluddin, supo ngan hukum fiqah lah. Apo dio hukumnyo? Iaitu, mako iaitu fardu ain. Ha, supo semaye, fardu ain. Ngaji usuluddin bagi kito ore yang nok tahu hok tu fardu ain. Ha, lepah tu hok dio ado pulok tanggung fardu kifayah, ado hok sunnah muakkadah, ha, yo bagi-bagi pulok lah. Ambik apo dulu? Ambik sebagai asah dulu. Iaitu hukum fardu ain. Fardu ain atah tiap-tiap yang berakal. Ha, mesti dah. Kalu tak ado akal, dio tak panggil mukallaf. Tak masuk dale tuntute Allah Taala. Sebab Allah Taala kato, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." La yukallifullah, tidak memaksa oleh Allah, tidak tuntut oleh Allah, nafsan, akan diri seseorang pun Allah tak tuntut, illa, kecuali, wus'aha. Wus'ah, wus'ah ni makno luah, teluh. Dio tak tuntut melainke hok teluh. Lagu mano teluh? Dengan bahawa ado akal. Sebab dio ado akal, royak pun reti. Cubo tak ado akal, royak lah nok tak reti. Ore panggil tak teluh. Seolah kalu kato jabe gak, jabe tak beri, buh sikit, penuh. Kaca nok buh lagi, bedoh. Ha, mako Tuhe tak pakso lagu tu. Ha, bilo kito ore ado akal ni, ibarat dengan bare beri. Ha, bare beri. Beri ni ambik daripado beri tu lah. Tapi terkecek jadi beri. Asalnyo beri-beri. Lepah tu kito sadu beri. Nah, bare napok kecik yo, tapi kebuh bare besar teluh pasal dio beri. Cubo dio tak beri, dio kaca terok, tak gi dio tak beri. Panggil beri. Ha nah. Ha, beli stoking, ha, haluh buleh pakai, kedak buh kaki sano teluh. Oh, beri weh, kito kato. Oh, dio beri. Cubo tak beri. Plastik, buat bedoh bah. Yo tak beri, mudok kaco terok, yo tak beri. Ha, tu beri. Mako kito buat tak ado akal, yo beri ni. Bek kato gini, jawab gini, kato gini, pandai gini, gini. Ha, tu pasal tu, yo ado akal. Tu wus'aha. Lepah tu tunggu umo sikit, yo nak teke tunggu umo sikit. Ha? Sapa umo 9 tahun berlaku sebab-sebab bagi baligh, ha, teke. Sebab akal ado dah. Nah, tu panggil mukallaf. Nah, ha, tu panggil ore yang berakal. Sebab tu akal wajib jago. Masalah kuliah yang ane wajib jago akal. Sabit daripado jago akal tu lagi haram ke mengguno bare yang menghilangkan akal, yang merosakkan akal. Ha, gi guno buat menghilangkan akal, gi rekeh bih ngak lah dah. Bare yang menghilangkan akal, ore tu minum, hilang akal. Ore tu napok dio kijo minum ataupun make, menghilangkan akal. Mako hare habih. Ore hok juru buat, ore hok juru jua, ore hok juru beli wak ri, pengakut ambik sini wak gi situ, agak upoh. Habih turut keno laknat bih. Sebab nak jago akal. Ke akal mung sajo, akal semuo nak jago. Ke tu tubik hukumnyo haram jua ke arak, haram minum, minum tu tu dah minum arak, jua arak, beli arak, tulung mengakut, tulung proses. Kito jugo buat yo. Sadak tak buat kito, apo tu payah dio mau beli. Ado minum tu tak berahi tu diri. Tak leh menghilang akal ore. Tu masalah kato kulliyah ya anam wajib jago akal. Kerano akal ni lah tempat nak tutup masalah banyak ni. Ha, ni lah. Ha, tu. Ha, tu lah fiqh pulo caro tu. Wajib fardu ain atas tiap yang berakal, dio kato. Lagi, ha, kait lagi. Lagi sampai umur. Kalau akal sepenuh pun tapi budak. Umur 7, 8 tahun, tak baligh lagi. Cerdik, kadang-kadang lebih pado ore tuo. Sekalipun tak masuk dalam dituntut atas dio lagi. Samo ado io lelaki atau perempue lah yang berakal tu. Nah, ha, kito takmin situ. Kemudian, itulah hukumnyo fardu. Mano kito nak berlepah tak buleh. Lepah tu Imam Ghazali rahimahullah taala dio kato, sebab apo fardu ain kito keno tahu hubung kelakue kito ni dengan keno hati. Dio kato, kerana tiada sunyi oleh seorang pun daripada cacat ataupun daripada penyakit, melainkan segala nabi-nabi jo alaihimussalatu wassalam. Ore itulah selamat. Allah Taala maksumkan dio. Allah Taala kawal dio. Nah, Allah Taala kawal dio. Sebab dio tak jatuh dalam maksiat. Cuma berlaku juga rupa-rupa sebagaimana mencontohi kepada umat. Berlaku contoh rupa-rupa saja. Sebab itu wajib kita iktikad, supaya kita nak iktikad maha suci orang jadi nabi ni daripada sifat-sifat yang tak layak dengan keadaan nubuwah. Bila apa berlaku, wajib kita kena takwil. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Ha, nak tanggung situ. Dia kata, oh, orang rasul pun maksiat apa tu? Ai, jangan. Bunyi nak merendahkan martabat mereka. Wajib kita iktikad orang rasul itu suci daripada a'rad basyariyah, hak yang membawa kepada kurang martabat. Sebab tu, rasul sakit tak apa. Layak dengan manusia, bahkan jadi contoh teladan ke kita umat. Kita sakit, tengok rasul sakit teruk lagi. Kita kena bala susah, orang rasul susah lagi. Ha, deh. Tapi kalau gila, gila tak leh. Sebab ini sifat kekurangan. Sebab kalau kata rasul gila, kufur tu. Nampak tak? Ha, tu nak bagi molek. Nah, lalu tu katanya, Imam Ghazali kata, kerana manusia ni tak sunyi daripada cacat, tak sunyi daripada penyakit. Ha, sebab itulah fardu ain kena ambil tahu. Supaya kita nak kenal penyakit. Nah, tengok kita duduk dalam hospital kamai tu. Lah ni kan tambah hospital tanya ana dak? Berapa bangunan, tambah bangunan, lapis berapa lapis tu penuh dah hospital. Tengok. Bomo pulak pun kena duk wak kaji ubat semua Allah. Nah, kena duk, itu semua kaji ubat penyakit mari, ha, pelik dah penyakit ni. Tak biasa ni. Dia duk jadi bomo tak biasa temu lagi ni penyakit ni. Ha, punca daripada dia kena kaji. Pah ubat nak mengatasi kena ambil apa? Bahan-bahannyo. Nah, dah itu sama. Begitu kita orang duk dalam mengadap agama. Macam-macam pegangan, macam-macam kejadian, macam-macam berlaku nak betul dengan agama. Sedangkan Quran banyak tu ya. Tapi berlaku semua duk berlaku, semua tak lepas pada ayat Quran dan hadis. Tapi cara nak ambik lagu mano? Ha, itulah. Nah, kadang-kadang, apa kata, kalau jenis ubat, kadang-kadang pucuk kayu kat tepi rumah, rupuk rapai akar kayu penuh pena kat tepi rumah kita dalam hutan ni, penuh pena. Tak tahu jadi ubat. Tapi apabila pok selaku penyakit ni pelik, tak tahu nak guano, fikir-fikir, tah ilham lagi, cuba ambil muka tu, tera-tera, tak tahu kat mano ni. Tajribah, tera. Ambik, tera-tera. Ha, mujur penyakit saya ni boleh tahu kata hak ni ubat. Saya mula apa ni, mula duk tebah jadi kira, tanah belah mula. Tahu dalam ni, klik pada ingat Allah Taala kata, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an." Allah Taala kata, ia menjadikan untuk kamu ambil manfaat barang dalam muka bumi semua. Ha tu, lakum, lakum. Kita gi guna tak kena, salah lalu. Salah guna orang panggil. Ha, semua barang tu lakum Tuhan buat. Untuk kamu, untuk. Ha, walau menanti bisa pun dia ada untuk dia. Sabit tu bila kena bisa, kena ambil bisa, ambik bisa. Ha, ni ada beda. Ente tak? Ha, sebab itulah bagi orang mahir dalam medan mana, dia buat kaji medan tu. Fardu kifayah bagi dia. Timbul penyakit macam ni, dia mengatasi. Begitu juga dalam ilmu bicara hal-hal agama, hukum hakam. Sebab tu tak berdaya diri. Timbul macam ni, ha, lagu mana? Ha, itu dah. Sebab tu fardu ain atas tiap-tiap yang berakal. Ha, Imam Ghazali kata, kerana tak sunyi manusia ni daripada cacat ataupun daripada penyakit. Melainkan segala nabi-nabi alaihimussalatu wassalam. Mereka-mereka inilah suci daripada penyakit, maksudnya penyakit batin. Penyakit zahir tu, demo ni teruk pada kita. Nah, tu dia. Baik. Dan adapun tempat ambilnya, dia panggil istimdad. Tempat ambil ilmu tasawuf ni ambil dari mana? Ha, nah. Dan adapun tempat ambilnya, tempat ambil ilmu tasawuf itu, maka iaitu daripada Quran yang mulia. Situlah kita umat Islam, orang mukmin ambil situ. Tak berlepas daripada situ. Daripada Quran yang mulia dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu sebagai orang panggil asas. Sebagai asas. Lepas tu ada lagi tambahan daripada ilham. Ha, kalau kita tak tasawuf dia katanya, ha, apa lagi? Min ilhamatis salihin. Ambil daripada ilham-ilham di dalam hati orang soleh. Ha, ya ilham ni apa ilham? Ha, iaitu ilqa'u syai' fir raw' ala sabilil faidh. Capakkan dari Allah. Cuba saat ni. Misalnya, bila anak kita tu jadi sakit. Pah kita ada juga pesing keturunan bomo. Ha, misalnya, tu anak kita tu orang bomo. Duk tulung orang. Ha, tu. Lepas tu mati tak ada. Tuhan nak melahirkan saat ni, anak tu sakit. Gi berubat situ tak jadi, gi sini bomo berubat kelik, mari sehari dua hilang ke ni hilang, habis gamok. Pesing ibarat Melayu ke apa tu habis bomo. Tak itu kan? Lama tak ada nak gamok lah, kita susah hati lah, anak dah sakit. Ataupun sebaliknya, orang tua kita duk sakit. Ada gamok kita ni weh. Bok gi situ, bok gi sini, ikut royak bomo kelik, tak. Lama, ada gamok-gamok. Kadang-kadang bahasa nama ayah jak, tak tunjuk apa. Ha, datang pah mari, ni tunjuk hati panggil ilham. Ilham capak pasal nak ambil muka tu, ambil muka ni terawak sendiri, tera-tera. Apa dia nak keturun ni hak bomo mari dah. Tera-tera, tera kita. Boleh bangun ayah kita. Lah. Ha, mula situ. Lepas tu kita tengok temu orang lain pula. Kita pergi satu dia, ada orang penyakit kita duk cerita, kata dia ni, orang ni sakit ni lama gini ni. Nampak nak serupa sakit ayah kita. Ayah kita sakit nak pesen ni ni. Tera-tera. Ambil. Lah jadi pula dah. Ha, maka hukum adat dia jadi sampai dua kali berturut tu, dia panggil wajib adatan. Ha, tera hak lain, tera hak lain. Ha, tu siap malah tepih pakak mari lah orang. Ha, orang sakit banyak. Mari lah, ha, bergaduh lah kita dah. Lepas tu dia Tuhan nak jaga, wak tak jadi, wak tak jadi, tak hari. Ha, tu dia. Kito nok bomo untuk keluargo, itu kan. Itulah nok banding tu. Tu nok royak betul ilham. Yo capok ke dari, tapi ado sebab-sebab lah, sebab dio ni tu ado sangkut paut gitu ilham. Mako begitulah amale bagi ore ahli-ahli tasawuf ni. Nah, ampa Quran hadis, oleh kerano hati dio tu bersih, Allah ilham kepado dio. Mako ilham tulah buleh jadikan satu jale untuk mengenal diri. Tu panggil tepak ambik ilmu tasawuf tu, ulama kato, lain pado Quran, hadis, ilhamatis salihin. Dan satu lagi dio panggil, apo dio, dio panggil futuhat, futuhatil arifin dio panggil. Ore arif, Allah Taala buko, buko, buko. Ha, nah, tu. Supo ore nabi-nabi kato wahyu daripado Allah. Mengaji di mano ore nabi-nabi? Ya, ado mengaji. Tapi nyo panda mari dari mano? Itu wahyu daripado Allah Taala. Kerano dio bersih, ore amanah, sidik. Tengok tu. Ha, ore fatanah. Cerdik dio tu. Tapi bilo sapa dio letok jawate, pop, ha, letok jadi rasul. Bilo dio letok, dio aja. Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam, nulih pun tok panda, kelebihe dio. Baco tulise tok panda. Date-date mari Jibril suruh dio baco, Iqra. Ha, dio nok baco apo? Ma ana biqari'in, ku nok baco apo, ku tok panda. Gak pege dio tu dakak, faghattani, nyo peluk. Pasal pun Nabi napah nyo peluk. Dio nok keronyok jadi habih. Ingat ke yang lain. Lepah. Iqra, baco. Ma ana biqari'in. Apo aku nok baco, aku tok panda. Bak pege. Ha, supo kito ore kapung gi nok ngaji surat kade, gi masuk baru nok mengejo kito tu kato, baco. Ambo tok panda. Baco. Tok berdebar kito. Right. Right. Atau kalu keno baso perik kelik tok gi. Ku tok panda, gi suruh ku baco. Pakai gi semulo, baco. Ambo tok panda, baco. Siap. Siap deh. Tapi dio tekepik mulo, prok baco tubik lalu. Dio panggil ilmul badihi, mari daripado Allah Taala. Ha tu. Ha tu dio aja. Iqra bismi rabbikal ladzi, kan? Sudah tu, right pulok. Deme Nabi sallallahu alaihi wasallam kato kelik suruh selimut tu. Nok royak terimo wahyu ni buke sene. Ha, begitu ore dapat ilham daripado Allah Taala ni, hai, panah pedih lah. Ha, itu deh. Itu bandingnyo dio. Ha, ni panggil ilmu tasawuf ni selain pado Quran hadis tu kade-kade ahli zuhir cari tok temu ambik mano, ambik mano. Ha, tu. Dio keno masuk mede dio, baru tahu. Tok masuk mede tok tahu, ko duk tengok jauh-jauh gitu, mano tahu. Supo ore ado seko duk tuduh ko ngaji pondok. Ngaji apo? Tok tahu ngaji apo. Mu duk jauh, tok tahu. Cubo gi dengar. Oh, baco kitab ni. Oh. Itu lah. Memo duk tuduh jauh-jauh gitu. Ha, ni pasal tu tasawuf ni sesak ilmu pun. Ha. Cubo masuk. Dengar. Oh, tu dio. Ha, sebab tu dio panggil daripado Quran, hadis, pah dio ambik Quran pulok, ambik jale isyarat. Ha, tu tak ado nok kiro tu. Supo sakni, wazkur rabbaka iza nasita. Mu sebut Muhammad ketiko mu terlupo. Mu sebut Tuhe ketiko mu terlupo. Pah dio terlupo nok sebut kok mano kito tok pehe zuhir. Kito tok pehe murak. Nah, dio terlupo ko tok sebut nah. Ha, apo dio muraknyo nung nyo gi. Kalu lagi dio ingat hok lain, sebut supo tadi. Ha, dio keno buat.